RDC payments don put person for trouble. Who tell you say dem no dey collect pass 150? Come see people wey dey collect 500 euro for inside card. Hello guys, hi beauties. If today is the first time you're coming across my page, please like this video, drop a comment and share. Share for more people and follow us for more news. For my returning followers, my returning subscribers, thank you and God bless you. So, my country people, according to this matter, e happen for Italy, Sicily, Palermo, for Bangladesh store. This woman get RDC, known as Reddito di Cittadinanza, wey be say im dey pay every month. Now, her residence, the day when she do her residence was 2019. April, na she do am. E never go reach 5 years, talk less of 10 years. She get two children, plus she and her husband. Im dey pay her 1,050 euro and some cents. Na im dey pay her. So she go go Bangladesh, go collect 500 euro for inside the card. Bangladesh go collect 100 euro from inside this 500 euro. She go come go Posta again, go withdraw 150 euro. The one wey remain, dem come use am pay house rent, bill and all that. She dey do this thing o. The card come finish. She come even go renew am. In the process of renew now, na dem send her multa. Say, so you dey withdraw and you never even reach resident. Now, where you for dey withdraw this money, dem send the address for am. Dem come invite her. She say na thing she dey buy. Na dem say, wetin be the thing wey you dey buy for this store every month? 500 euro for only one day. Now, even the Bangladesh store dey questioning for im's hand. She herself, all the money wey be say dem don pay her for 18 months, dem don send her multa of almost 21,000 euro, my country people. Dem don send her multa. I do video say if you know say you get Reddito di Cittadinanza, you never reach level, 10 years residence. If e expire, no go apply, no go renew, or better still, go cancel am. So people no hear, why go go cancel am? Free money. Make una see wetin happen o. Now say make I share give una.